Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏрэ тхурэ хъуащ зэманыр. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Ар къызэӏудох хъыбархэмкӏэ. Тхьэмахуэ кӏуам Урысейм псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымрэ ухуэныгъэмрэкӏэ министрым и къуэдзэ Чибис Андрей Урысейпсо селекторнэ зэӏущӏэ иригъэкӏуэкӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу абы и лэжьыгъэм хэтащ республикэм и тхьэмадэм и администрацэм и унафэщӏым и къуэдзэ Пивоваровэ Надеждэ, правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Смородин Сергей, ди хэгъуэгум ухуэныгъэмрэ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымрэкӏэ министр Гордиенкэ Евгений, Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏыпӏэ самоуправленэ къулыкъум ӏутхэр жэуэ. Селекторнэ зэӏущӏэр нэхъыбэу зыхуэгъэзатэр унэхэр къызыхуэтыншэу зэгъэзэхуэжынымкӏэ Урысейм программэ щекӏуэкӏхэр къэралым и хэгъуэгухэм зэрагъэзащӏэращ. Адэкӏэ къызэрыхагъэщамкӏэ, минитӏрэ пщыкӏублы гъэм ди республикэм программэм ипкъ иткӏэ пщэрылъ зыхуигъэувыжахэр зэрыщыту игъэзэщӏэжащ. Мы ӏуэхум минитӏрэ пщыкӏуий гъэуэ дызыхэбэкъуами пащэнущ, бжыгъэм дыхуэкӏуэмэ, унэу бгъущӏрэ тхурэ зэрыхуэфащэу зэтрагъэпсыхьыжынущ. Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэ Темрезов Рэшид къызэригъэпэща зэӏущӏэм къыщаӏэта упщӏэхэр зыхуэгъэзауэ щытар минитӏрэ пщыкӏублы гъэм республикэм и гъэсын-энергетическэ комплексым хуэгъэзауэ межведомственнэ лэжьакӏуэ гупым я ӏуэхухэр гъэпсауэ зэрыщытаращ. Абдежым къызэрыхагъэщамкӏэ, къэрал къулыкъущӏэхэми, а щӏыуэпсыр къэзыгъакӏуэхэми, хабзэхъумэ органхэми, пристав къулыкъухэми зэхэту лэжьыгъэфӏ ирагъэкӏуэкӏащ. Абы и фӏыщӏэкӏэ щӏыуэпс гъуэзу къагъэсэбэпар процентищэрэ щырэм нэсащ. А бжыгъэр минитӏрэ пщыкӏух гъэм и апхуэдэ пӏалъэм яхузэфӏэкӏауэ щытам нэхърэ процент пщыкӏущкӏэ нэхъыбэщ. Электрокъарум-кӏэ дыӏэбэмэ, къагъэсэбэпам и процент бгъущӏрэ бгъурэм техуэр ятагъэхэщ. Къэрэшей-Шэрджэсым правительствэм и унафэщӏ Уэз Аслъэн зыхэта видеоконференцыр зэхэзышар Урысей Федерацэм правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Голодец Ольгэщ. Ар зыхуэунэтӏауэ щытар республикэм къихьэ е икӏыжхэм я ӏуэхухэр къызэрызэгъэпэщаращ, демографие щытыкӏэр зыхуэгъэзаращ. Урысей Федерацэм и хэгъуэгу пашэхэм я сатырым Къэрэшей-Шэрджэс Республикэри хыхьащ. Етӏуанэ увыпӏэр щиубыдащ федеральнэ хъыбарыбэ щӏыпӏэ системэмрэ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымкӏэ къэрал хъыбарыбэ системэмрэ жэуэ я хабзэхэр къэгъэсэбэпынымкӏэ. Ехъулӏэныгъэфӏхэр щызыӏэригъэхьащ мы лъэныкъуитӏми я базэхэр къигъэсэбэпурэ къытезыгъэзэж хэщӏапӏэхэр щымыгъэӏэнми. Апхуэдэ лэжьыгъэмкӏэ жэуаплыгъэр зыхьыр Къэрэшей-Шэрджэсым ухуэныгъэмрэ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымкӏэ и министерствэращ. Жыхуэтӏа ӏуэхугъуэхэм ехьэлӏа бжыгъэхэр щагъэлъэгъуащ Урысей Федерацэм зэпыщӏэныгъэмрэ цӏыхубэ коммуникацэмрэкӏэ и министрым и къуэдзэм иригъэкӏуэкӏа селектор зэӏущӏэм деж. Илъэс къызэднэкӏам и кӏуэцӏкӏэ унэ псэупӏэу Къэрэшей-Шэрджэсым щаухуар ӏуэхум къыхалъытэри, къэралым и хэгъуэгу нэхъ пашэхэм, уеблэмэ нэхъыфӏитхум республикэр хабжащ. Бжыгъэм дыхуэкӏуэмэ, минитӏрэ пщыкӏублы гъэм псэупӏэ метр зэбгъузэнатӏэ 103,000 щхьэдэхыу ягъэхьэзырыфащ. Абы щыщу къат куэду зэтет унэхэр 70 мэхъу, щхьэхуэу псэупӏэ зыухуахэм ящӏащ унэ 750, метр зэбгъузэнатӏэ 202,000 зэрынэхьэсу. Къэрэшей-Шэрджэсым и прокуратурэм хабзэм тету къихьа унафэр ягъэзащӏэкӏэрэ республикэм и организацэ, предприятие щхьэхуэхэм минитӏрэ пщыкӏублы гъэм ямытауэ зэтрагъэхъуа лэжьапщӏэхэр цӏыхухэм ӏэрагъэхьэжащ. Ар сом мелуан тӏощӏым зэрынохьэсыр. Предприятиехэм, организацэхэм ӏутхэм я хьэлэмэтхэм къыздыщхьэщыж тхылъу миным щӏигъу прокуратурэм щӏалъхьат. Ахэм иужьрейхэр хэплъэри хьэкумыщӏэхэм я пащхьэ иралъхьэжащ. Республикэм и прокурор Терещенкэ Александр къызэрыхигъэщамкӏэ, мы лъэныкъуэмкӏэ ӏуэхухэр иджыри зэлъэщӏэгъэхьауэ убж хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, щӏэхъумауэ улахуэ зытхэм сом мелуан пщыкӏутӏым щӏигъу иджыри ӏэрагъэхьэжын хуейщ. Уеблэмэ, мы ахъшэм и зэхуэдитӏыр зэтезыгъэхъуахэр нобэкӏэ ухуэныгъэхэр езымыгъэкӏуэкӏыж предприятиехэращ. Къэрэшей-Шэрджэсым ит еджапӏэр къэзыуха ныбжьыщӏэхэм нэхъыбэу къыхах ӏэщӏагъэхэр, здыщӏыхьэ университетхэр зыхуэунэтӏауэ щытхэр къыздэгъэлъэгъуа купсэ ди республикэм къыщызэрагъэпэщын я мурадщ. Урысей Федерацэм щӏэныгъэмрэ егъэджэныгъэмрэкӏэ министерствэм щылажьэхэм стендыщӏэхэр ягъэхьэзырагъэхэщ. Абдежым щагъэнэӏуащ ди къэралым нэхъ зыщӏэупщӏэ ӏэщӏагъэ тхущӏыр зыхуэдэр. Мыпхуэдэ къабзэр, ауэ тӏощӏ хъууэ Къэрэшей-Шэрджэсым экономикэм зегъэужьынымкӏэ министерствэм ӏутхэми ягъэхьэзырыну пщэрылъ къыхуащӏыжащ. Иджы мис ахэр зэ зэхэгъэкӏа хъумэ, ику ит ӏэпщӏэлъапщӏэ ӏэщӏагъэ къыздыщӏахыу хэгъуэгум ит еджапӏэхэм я унафэщӏхэм мыри ӏуэхум къыхалъытапхъэщ. Пщэдеймыщкӏэ, февралым и пщыкӏутхум, Черкес къалэм дэт сабий творческэ купсэу Гагарин Юрий и цӏэр зезыхьэм «А песня тоже воевала» жыхуиӏэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ зэныкъуэкъуныгъэ гъэщӏэгъуэн щызэхэтынущ. Ипэ сищу жысӏэнщи, абдежым щыӏунущ сабий ныбжьыщӏэхэм ягъэзащӏэ хэкупсэ уэрэдхэр. Мы зэхьэзэхуэм хэтынущ республикэм и къалащхьэм дэт еджапӏэ пщыкӏубгъуми я еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Къыхэзгъэщынщи, мы зэпеуэр я ныбжь елъытакӏэ тӏууэ гуэшауэ щытынущ. Япэрейм хыхьэнухэр еплӏанэм къыщыщӏэдзауэ ебланэ классым щыщӏэкӏыжу хэсхэращ. Адрей гупыр гурыӏуэгъуэ зэрыхъуащи, къэна классищ нэхъыжьхэращ. Февралым и тхум щыщӏэдзауэ мартым и щэщӏым нэгъунэ Къэрэшей-Шэрджэсым и хэхакӏуэ комиссым «Я рисую выборы» жыхуиӏэ зэпеуэр иригъэкӏуэкӏыну пщэрылъ зыхуищӏыжащ. Абы къыхашэ республикэм ит еджапӏэхэм щӏэсхэр. Ди къэкӏуэну хэхакӏуэ ныбжьыщӏэхэ, зэпеуэм фыхэтыным фыкъыхудоджэ. Пашэныгъэ зыӏэрызыгъэхьэхэм Артек дунейпсо сабий купсэм и путевкэ яттынущ. Аргуэру Къэрэшей-Шэрджэсым и хэхакӏуэ комиссым къыбгъэдэкӏыу тыгъэхэмрэ саугъэтхэмрэ фхуэдгуэшыжынущ. Зэпеуэм хэтыфынущ хэгъуэгум и еджапӏэхэм щеджэу етхуанэ, еянэ классхэм хэсхэр. Ахэри гупитӏу ягуэшынущ, илъэсипщӏ пщыкӏущ зи ныбжьхэмрэ илъэс пщыкӏущ пщыкӏутхум нэсахэмрэ. Сурэтыр хэхыныгъэм теухуауэ щытыпхъэщ. Республикэм и районхэм щагъэхьэзырахэм егъэджакӏуэхэмрэ адэ-анэ комитетхэм я лӏыкӏуэхэмрэ зыхэт гупыр хэплъэнущи, лэжьыгъэ нэхъыфӏхэр къыхахынущ, Къэрэшей-Шэрджэсым и хэхакӏуэ комиссым хурагъэхьыжынущ. Мис ахэм сурэтыр зэпеуэм и мыхьэнэм зэрытехуэм, ар художественнэ ӏэзагъ хэлъу къызэрыгъэлъэгъуам, абы и мыхьэнэр зэрызэпкърыхамкӏэ увыпӏэхэр ягуэшыжынущ. Аращи, дапоплъэ фи сурэтхэм, псалъэхэмкӏэ республикэм и хэхакӏуэ комиссэм и унафэщӏ Абазалиевэ Ларисэ сабий ныбжьыщӏэхэм захуигъэзащ. Фэ федэӏуащ хъыбархэм. Псалъэ Черкесскщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр адэкӏэ пещэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Мыарэзыныгъэ къызыхэкӏыр. Псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым къигъэув коммунальнэ уасэхэм, банк кредитхэм ятеухуауэ къэхъу хабзэншагъэхэм гъэ къэсыху ди къэралым деж цӏыху мелуан бжыгъэр егъэтхьэусыхэ. Икӏи жагъуэ зэрыхъущи, зи гугъу тщӏы ӏуэхущӏапӏэ инхэм я ӏуэхущӏафэ мыхъумыщӏэхэм иужьрей зэманым зыгъэужьыныгъэфӏ игъуэтащ. Псалъэм папщӏэ, мис апхуэдэщ мазэ къэс тты коммунальнэ тарифхэр шэч хэмылъу егъэлеяуэ зэрыдрагъэкӏуейр. Мыбы къинэмыщӏауэ, коммерческэ банк щхьэхуэхэм цӏыхубэр къызэрагъэпцӏэн ӏэмалыщӏэхэр я лэжьыгъэм къыхалъхьэ зэпыт хъуащ. Пэжу, мы иужьрейм хуэгъэзауэ фӏы и лъэныкъуэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэхэр гъэ къызэднэкӏам щегъэжьауэ ирагъэкӏуэкӏ хъуащ. Псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым и тарифхэм ехьэлӏа мыхъумыщӏагъэ, ныкъусаныгъэхэр гъунэжщ. Ар къызыхэкӏыр коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэм техуэ уасэхэм куэд зэрыщымыгъуазэращ. Пэжыр жытӏэнщи, расчетнэ кассэхэм екӏуалӏэу тхылъ къратам къыщыхьа ахъшэ бжыгъэр щэхуу яту зыми щӏэмыупщӏэу, апхуэдиз къыщӏагъэлъэгъуам и щхьэусыгъуэ зэхамыгъэкӏыу къыщӏэкӏыжыр дапщэ? Апхуэдэ къабзэу, куэдми дыдауэ щхьэкӏэ ищхьэкӏэ тетхэм зэи зэхахкъым, уасэри зэрыщытыр зэрагъэзахуэкъым, зэхагъэкӏыу зэрырагъэхъуар наӏуэ къащӏми, зыри кърикӏуэжкъым, зэрыщыту къонэжыр мыхъумэ, жэуэ егупсысу тхьэусыхэу тӏысыжхэри гъунэжщ. Ар къызыхэкӏыр зыщ, коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэм техуэ уасэхэм куэдыр зэрыщымыгъуазэращ, нэхъыщхьэр аращи, къэралым хуэгъэзауэ фӏэщхъуныгъэ лъэпкъ ди цӏыхухэм зэрахэмылъыжращ. Мыхэм яхэгъэхьэж тариф хабзэхэр зэрагъэзащӏэм къэрал ӏуэхущӏапӏэ щхьэхуэхэр нэсу зэрыкӏэлъымыплъри. Псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэт къулыкъум ахъшэшхуэ зэрекӏуалӏэр дэтхэнэми тщӏэми, ар иужькӏэ здагъакӏуэмрэ къызэрагъэсэбэпыжымрэ зыри дыщыгъуэзэжкъым. Мыхэм зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏыу къызэрыкӏуэ цӏыхухэр зыгъэгузавэ упщӏэхэр хузэхагъэкӏыну хъыбарыбэ ӏэмалхэм я лэжьакӏуэхэр щӏэупщӏэми, лэжьыгъэфӏ куэд ирагъэкӏуэкӏыу щапхъэхэр къыхуахь мыхъумэ, мыхъумыщӏагъэ парэми я щхьэфэ иӏэбэкъым. Арами, езы цӏыхухэм защыхуэдгъазэкӏэ, щӏэпхъаджагъэ зыпэщӏэхуахэм и гугъу гъунэжу къыпхуащӏыр. Псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтхэм хуэӏухуэщӏэ къытлъагъэсхэм я уасэхэм дахокӏыжри, илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ ди фэтэрхэр зыхэт унэр тыншу зэрахьэн щхьэкӏэ мазэ къэс ахъшэ дагъэтымкӏэ дыӏэбэнщ. Дапщэ дымытами, зыри тхуалэжьауэ, тхузэрахъуэкӏауэ щыткъым. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыт унэхэм щыпсэухэм зыгуэр хуащӏами, псалъэм папщӏэ я щӏыхьэпӏэхэр хузэрагъэзэхуэжами, абджхэр хухалъхьэжами, дэ ар къыщытлъэӏэсыну къыдгурыӏуэкъым. Атӏэ апхуэдэу щыщыткӏэ упщӏэ къоувыр, Дэнэ кӏуэрэ илъэс бжыгъэкӏэ мы унэ зэтет къомым щӏэсхэм тты апхуэдиз ахъшэр? Абыкӏэ захуэбгъазэми, жэуап тэрэз ящыбгъуэткъым. Итӏани сызэхэзыххэм зы ӏуэхугъуэм гу лъывэдгъэтэнут. Ахъшэ здэптыну зэкӏуалӏэ пэшым щӏэсым сыт хуэдэ упщӏэкӏэ зыхуэмыгъэзами, ар ди унафэщӏхэращ къывжезыӏэфынур, жеӏэри абыкӏэ и ӏуэхур зэфӏокӏыр. Ахъшэр тӏизыхым абы иращӏэжыр щхьэ къыджиӏэжыфын хуэмейрэ? Гъэщӏэгъуэнкъэ? Зы мазэ дэбгъэхуауэ щытмэ, псынщӏэ дыдэу щӏыхуэ зэрыптелъыр, ар зыхуэдизыр зэрыт тхылъыр къыпхунагъэсыр. Мы ӏуэхур нобэкӏэ зэхэкӏа мыхъуами, догугъэ дяпэкӏэ нэхъ ткӏийуэ бгъэдыхьэ хъужыну. Армырамэ, зэхъуэкӏыныгъэ лъэпкъ, фӏы и лъэныкъуэкӏэ жыхуэтӏэщ, щыӏэнукъым. Адэкӏэ сыӏэбэмэ, ди къалэм и деж пщӏантӏэ кӏуэцӏ куэдыр зэхэкъутауэ щытщ, машинэхэр ерагъ-псэрагъкӏэ зокӏуэхэр. Къыджаӏащ Черкесск къалэм щыпсэууэ дызыпэщӏэхуа, дызэпсэлъахэм. Гукъеуэр ди цӏыхухэм я куэдми, зэхъуэкӏыныгъэхэр зэрыщыӏэнум шэч къытетхьэкъым. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтхэм унэхэр зэрызэрахьэр ягу иримыхьмэ, абы щыпсэухэр унитӏ-щыуэ зэгуохьэри, зи щхьэ хуэлэжьэж компаниехэм зэгурыӏуэныгъэ дащӏ, езыхэм щхьэхуэу ахъшэ зэхадзэжу ирагъажьэр. Ахэм нобэ нэхъ гулъытэ къыхуащӏ хуэдэщ. Мыткӏэ, зи мылъкур нэхъ мащӏэ хъу псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым и унафэщӏхэми ӏуэхур зытетыр наӏуэ щахуэхъукӏэ загъэхъеин ирагъажьэ, зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэхэри хуей-хуэмейуэрэ ирагъэкӏуэкӏын къахудохуэ. Аращи, мы ӏуэхур и пӏэ икӏ хуэдэу доплъ, дыгугъэнщ зэманыр кӏуэху нэхъыфӏым дыхуэкӏуэурэ щытыну. Япэм жьыхьым я къежьапӏэр и жьэгу пащхьэрщ уи адэм. Иутӏыпщу уи анэм ӏэпэр пщы лъэбакъуэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напӏэм. Уи ныбжьэгъурщ, уи гъунэгъурщ, уэ уи щӏыхь, уи напэр. Уи гум уи бзэр и ӏэпэгъуу гъащӏэм хэпхьэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм. Напэр ди пэрыт нэхъыжьу дешэ насып гъуазэу. Гуп дахыхьэм гуфӏэгъуэ бжьэщ, арщ ди дыгъэ мазэр. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм. Дыщыцӏыкӏуи жьы дыщыхъуи напэм и щӏалэгъуэщ. Ар уи ӏэхукӏэ умыщыгъуэ, уэри уи щӏалэгъуэщ. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм. Япэм жьыхьым я къежьапӏэр и жьэгу пащхьэрщ уи адэм. Иутӏыпщу уи анэм ӏэпэр пчы лъэбакъуэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм, ечэнджэщ уи напэм. Кӏэлъыплъыныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Къэрал псэупӏэмкӏэ кӏэлъыплъыныгъэ управлениеу республикэм итыр ар псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэт хуэӏухуэщӏэ къытӏэрызыгъэхьэхэм къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэхэр зыхуэдэ зэхэзыгъэкӏ къулыкъу нэхъыщхьэщ. Тхыгъэм и пэм дызэхэзыххэм зыфхуэзгъэзэнщи, мы лъэныкъуэм хуэгъэзауэ мыхъумыщӏагъэ гуэрым фыхуэзамэ, фрихьэлӏауэ щытмэ, Черкесск къалэм щылажьэ псэупӏэ инспекцэм захуэвгъэзэфынущ икӏи пӏалъэ фхуагъэнэӏуам и кӏуэцӏкӏи ар зэрагъэзэхуэн зэхагъэкӏын хуейщ. Псэупӏэ кӏэлъыплъыныгъэмкӏэ къулыкъум хуитыныгъэ иӏэхэр тэмэму зэрыхуэфащэу къигъэсэбэпмэ, псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым и дэтхэнэ лъэбакъуэри зыхуэунэтӏар тыншу зэхигъэкӏыфынущ. Мы инспекцэм щылажьэхэм къулыкъущӏэхэми, цӏыху къызэрыгуэкӏхэми, организацэ щхьэхуэхэм я унафэщӏхэми ящӏэн хуейр зэхагъэкӏауэ хуагъэкӏуэфынущ. Къинэмыщӏауэ, мыхъумыщӏагъэ гуэр къыщӏагъэщамэ, къэрал псэупӏэ инспекцэм щылажьэм хуитыныгъэ иӏэщ хьэкумым зыхуигъазэкӏэрэ псэупӏэр зейхэм я зэгухьэныгъэ къызэрагъэпэщар зэхуригъэщӏыжыну, уеблэмэ, а псэупӏэр зейхэр зэхуэсу зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏыу унафэ къахьами, ар мытэмэму къилъытэну, пӏалъэ хуагъэлъэгъуам и кӏуэцӏкӏэ мис а ныкъусаныгъэ ирагъэлъагъужар имыгъэзэхуэжауэ щытмэ. Кӏэлъыплъыныгъэмкӏэ къэрал псэупӏэ управлением и къудамэу ди Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэм и унафэщӏ Таушинаев Мурат и псалъэм къызэрыхигъэщамкӏэ, минитӏрэ пщыкӏубл гъэуэ къызэднэкӏам мы управлением тхылъ къыщӏалъхьэкӏэрэ цӏыху миным щхьэдэхым зыкъыхуагъэзащ, ӏуэхугъуэу минрэ ныкъуэрэм нэс къатащ. Икӏи нэхъыщхьэр, иужьрейхэм абы и процент бгъущӏыр инспекцэм зыкъыхуэзыгъэзахэм я телъхьэу зэхагъэкӏыжащ. Унафэщӏым зэрыжиӏэмкӏэ, дэтхэнэ мыхъумыщӏагъэми гу лъызытэф цӏыхухэм я фӏыгъэкӏэщ мыхэр гъэзэщӏа зэрыхъуар, хабзэм ипкъ итуи хуагъэува зэманми зэрызэрагъэзэхуэжыфар. Зэхэдгъэкӏыну зыкъытхуэзыгъазэм я бжыгъэр нэхъыбэ щӏэхъуам и щхьэусыгъуэр псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтхэм нэхъ ӏейуэ лажьэ хъуауэ аракъым, атӏэ ди цӏыхухэм нэхъыбэ ящӏэ хъуащ, абы хуэгъэзауэ къэралым къыщыдагъэкӏ хабзэхэми фӏыуэ зыщагъэгъуэзащи аращ. Тхьэмахуэм зэ, блыщхьэ махуэм, ди управленэм республикэм и цӏыхухэр къытхуокӏуэри, дымыгъэщӏэгъуэн тлъэкӏкъым псэупӏэ-коммунальнэ кодексым къыщыхьа статья щхьэхуэхэр фӏыуэ зэращӏэр, зэхъуэкӏыныгъэ здыхэлъхьэпхъэхэри зэрыдагъэлъагъур. Абы къикӏыр аращи, щӏэныгъэр лъагэщ. Сыт и лъэныкъуэкӏи щӏэуэ къежьэм щыгъуазэ зэуэ зыхуащӏри, мыхъумыщӏагъэм пэщӏэхуэмэ, гу лъамытэу блэкӏкъым. Ди деж закъуэкъым мыпхуэдэу здэщытыр, атӏэ ди къэралым и дэнэ щӏыпӏи аращ. Мис абы къыхэкӏыу тхьэусыхэ тхылъу къытӏэрыхьэм и бжыгъэри ехъуащ. Цӏыхум псэупӏэ хъызмэтым и хабзэхэр щызэригъащӏэкӏэ, унафэщӏ щхьэхуэхэм я фӏэфӏыныгъэкӏэ къагъэхъу ныкъусаныгъэхэми гу лъимытэуи хъукъым, къызжиӏащ кӏэлъыплъыныгъэмкӏэ къэрал псэупӏэ управленэм и къудамэу Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэм и унафэщӏым. Мы илъэс дызэрытым псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэт къулыкъум хуэӏухуэщӏэ къыднигъэсым техуэу мазэ къэс тты ахъшэр 2% нэхърэ нэхъыбэкӏэ емыхъуну ягъэнэӏуащ. Ахэр дгъэса электрокъарум, къэдгъэсэбэпа псым, щӏыуэпс гъуэзым жэуэ техуэхэращ. Къыхэдгъэщмэ, мыхэм къанэмыщӏауэ, псэупӏэр зейхэм я зэгухьэныгъэм ялъигъэс лэжьыгъэм техуэр езы къат куэду зэтет унэм щыпсэу цӏыхухэращ зыгъэувыжыр. Мыр тыншу цӏыхухэм зэхагъэкӏыфын хуейщ. Урысей Федерацэм и дэтхэнэ хэгъуэгум дежи псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым и уасэхэр 2% нэскӏэ йохъур. Мы процент бжыгъэ къэсхьар Къэрал Думэм и депутатхэми къащта хабзэм къыщыгъэлъэгъуэжащ. Къыхэзгъэщмэ, илъэсым тӏэу Урысейм коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм я уасэр щыхохъуэр. Мыбдежым зи гугъу сщӏыр псыуэ къэдгъэсэбэпам, электрокъарууэ, щӏыуэпс гъуэзу дгъэсам техуэу къытхуагъэлъагъуэхэращ. Адреймкӏэ, къат куэду зэтет унэхэр мащӏэ-мащӏэми зэгъэзэхуэжыным, къабзэу щыгъэтыным хуэгъэзауэ ттым техуэр зэрагъэувыр, зэрырагъэхъур къэралым зэхигъэкӏыжкъым. Арами, мис мыбы фӏэвмыгъэкӏ жэуэ яжриӏэфынущ. Зэгъэзэхуэжыныгъэхэми нэгъуэщӏхэми папщӏэ ятыну зыхуэдизыр къэзыгъэлъагъуэр, зыгъэувыжыр езы къат куэду зэтет унэм щыпсэу цӏыхухэращ. Мыхэм къызэрагъэпэща зэгухьэныгъэм хэтхэм е дэтхэнэ фэтэрыр зейми къыхуащӏар щӏаплъыкӏри, абы техуэу уасэр ягъэнэӏуэжыр. 2% ищхьэкӏэ къэзгъэлъэгъуа щхьэкӏэ, къэралым и хэгъуэгухэм мыхэр щызэтемыхуэ куэдрэ къохъур. Тариф уасэхэм кӏэлъыплъ къулыкъухэри диӏэжщ. Ахэр къыздикӏми, къызэрыднэсми куэдым елъытащ абы папщӏэ дагъэтыну зыхуэдизыр. Къапщтэмэ, мы гъэ дызыхэбэкъуам Къэрэшей-Шэрджэсым деж 2.5%-щ зэрехъуар. Управляющэ организацэм зэгухьэныгъэм хэтхэм къарегъэлъагъу къыхуищӏэну хуэӏухуэщӏэхэр, ахэм уасэу ятелъынур зыхуэдизри хэтыжу. Адэкӏэ, зэгухьэныгъэм хэт цӏыхухэр абы арэзы темыхъуэу ар ирагъэхынкӏи, зэуэ лъэныкъуитӏри зэгурыӏуэнкӏи мэхъу. Наӏуэ зэрыхъуащи, псори езы псэупӏэр зейхэм я зэгухьэныгъэм къызэрищтэщ. Дызэхэзыххэм мыбдежым иджыри зы ӏуэхугъуэм гу лъыфэзгъэтэнут. Дэнэ щӏыпӏэ щымыпсэуми, зэхуэдэу лэжьыгъэхэр хуащӏэми, хабзэм къызэрыщыгъэлъэгъуамкӏэ, я компанием хуэӏухуэщӏэу къыхуищӏэхэр нэхъри нэхъыбэ ящӏынкӏи езы цӏыхухэр хуитыжщ, абы техуэнумкӏи щхьэхуэу зэгурыӏуэжхэр, къызжиӏащ кӏэлъыплъыныгъэмкӏэ къэрал псэупӏэ управленэм и къудамэу ди Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэм и унафэщӏым. Псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэт компанием щызу къытӏэригъэхьэн хуей хуэӏухуэщӏэхэм я бжыгъэр, ди даӏуэгъухэри фызэрыщыгъуазэщи, къызэрымыкӏуэ инщ. Абы къыхэкӏыу, мазэм къэдгъэсэбэпам техуэу ттыну бжыгъэр къыздэгъэлъэгъуа тхылъымпӏэу къытӏэрагъэхьам зэкӏэлъыкӏуэу куэд къыщыгъэлъэгъуащи, цӏыхухэр хэужьыхьынкӏи тӏэу еплъынукъым. Апхуэдэу къэхъужыӏуэмэ, мыукӏытэхэу ӏэщӏагъэлӏхэм зыхуагъазэу зэхагъэкӏмэ нэхъыфӏщ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, мыпхуэдэу ӏуэхум бгъэдыхьэр мащӏэ дыдэщ. Къат куэду зэтет унэм и подъездхэр тхьэмахуэм тӏэу къапхъэнкӏыу, зэ ятхьэщӏу, мазищым зэ щхьэгъубжэхэри ялъэщӏу щытын хуейщ. Мыр хабзэкӏэ щӏэгъэбыдэжауэ щытщ. Управляющэ компанием псэупӏэр зейхэм я зэгухьэныгъэм зэгурыӏуэныгъэ щадищӏкӏэ дэтхэнэ хуэӏухуэщӏэри хигъэхьэпхъэщ. Гъэпцӏагъэкӏэ зыгуэр дигъэхуми, хабзэм къыхуидэнукъым, имыщӏам техуэу къылъысар ирагъэпшыныжынущ мыхъумэ. Ди управленэм куэдрэ зыкъыхуагъазэ, ди подъездыр щатхьэщӏар тщыгъупщэжащ жаӏэурэ. Апщыгъуэм деж компание зэпхами и унафэщӏым дыхуозэр, пӏалъэ-пӏалъэкӏэри дыкӏуэурэ ӏуэхур зытетри зыдогъэлъагъу. Нэхъыщхьэу къыхэзгъэщыжынутэр ди управленэм ӏутхэм мыхъумыщӏагъэ и лъэныкъуэкӏэ къыдбгъэдыхьахэр дапщэщи арэзыуэ зэрыдбгъэдэкӏыжращ, къызжиӏащ икӏэрейуэ унафэщӏым. Кӏэлъыплъыныгъэмкӏэ къэрал псэупӏэ управленэм къудамэу ди Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэм ӏутхэм дызэрыщагъэгъуэзамкӏэ, мыарэзыныгъэ щыӏэмэ е мыхъумыщӏагъэ хуэгъэзауэ тхьэусыхэ тхылъ ятхыну хуейуэ къыкъуэкӏмэ, ӏэщӏагъэлӏхэм зыхуагъазэмэ къадэӏэпыкъунущ. Абы папщӏэ ахэм я хэщӏапӏэм кӏуэни хуейкъым, атӏэ кӏэлъыплъыныгъэмкӏэ къэрал псэупӏэ управленэм и къудамэу Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэм интернет лӏэужьыгъуэр къигъэсэбэпу и упщӏэмкӏэ захуигъазэмэ, зэуэ лъэбакъуэ-лъэбакъуэу ищӏэн хуейр къыхуагъэлъэгъуэнущ. Мис апхуэдэу тегъэчынауэ мы ӏуэхум и ужь димыхьэу къэдгъанэмэ, псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым къыщыхъу мыхъумыщӏагъэхэр зэфӏэха зэи хъунукъым. Мы къулыкъуми куэдым гу лъимытэу блэкӏынкӏи хъунущ. Дэнэ ущыӏэ, сэ сыплъыхъуэн? Гъэмахуэ уэшхым кӏэ имыӏэ. Сэ уэ сыножьэу нэхур мэщыр, укъыспэджэжуи зы жомыӏэ. Псы цӏыкӏухэр холъэдэжыр псышхуэм, даущыр ятщӏэ нызэпеуэу. Пшэ пэтрэ нобэ хэтщ ӏуэхушхуэ, ямылъагъуххэу си гукъеуэр. Мэхъуэпскӏыр уафэр, щыблэр къочэр. Сызэхомыхми уэ сыноджэр. Уэрауэ пӏэрэ макъ псори? Сэри гузавэу сыщӏэпсори. Псы цӏыкӏухэр холъэдэжыр псышхуэм, даущыр ятщӏэ нызэпеуэу. Пшэ пэтрэ нобэ хэтщ ӏуэхушхуэ, ямылъагъуххэу си гукъеуэр. Нэмысыр егъафэ уэшхым, уи цӏэкӏэ дыгъэм срелыгъуэ. Щыблэри хуитщ къыщыдыхьэшхми, си лъагъуныгъэу псыхьэлыгъуэ. Псы цӏыкӏухэр холъэдэжыр псышхуэм, даущыр ятщӏэ нызэпеуэу. Пшэ пэтрэ нобэ хэтщ ӏуэхушхуэ, ямылъагъуххэу си гукъеуэр. Псы цӏыкӏухэр холъэдэжыр псышхуэм, даущыр ятщӏэ нызэпеуэу. Пшэ пэтрэ нобэ хэтщ ӏуэхушхуэ, ямылъагъуххэу си гукъеуэр. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.